Rapaziada, époka di imigranti dja txiga. Abo ke xulu ki teni dama di imigranti ki dama é ka di bo, pa intrega, pa intrega, pa intrega. Bu ka sa pididu favor no, é obrigason. Dama ka di bo. Bu ka sa ta pista-l dama no. Dama é di kenha ki invisti nel un anu ta manda dinheru na mo na gran. Konbersu na Instagram, dinheru na Western Union, konbersu na Facebook. Sen truki, bu fla-l ma bu ka ten namoradu, gosi é maré di po mo na masa. Un anu nteru bu ta ngana-l, gosi go bu ten ki ta da, hum, ten ki ta po mo na gran. Ma imigranti nu ten un konbersu tanbe, nho ben sta avontadi tera vosa, Kabu Verdi, ben-vindu ka Kabu Verdi, simitéri di sonhus, ali bu ta mori o ki bu mori ki bu sonhu ta rializadu. Sima N fla-u. Enton, ben muderadu nu kume nu bebe pe un na travon, otu na silerador. Moderadu. Só dinheru ke pa gasta mas nhos ben sem mintira sem bazofaria. Ah mi n ten keli n ten kela na stranjeru n ten apartamentu n ten BMW. Kel ki bu ten la stranjeru dexa tudu la stranjeru. Ki ta prova é kel ki odjadu kel ki bu ten li kel ki bu ten la é la ki bu ten. Gosi ningen nhos ka sa ta ingana mas nha nu ka sperta. Ben ku munti bazofaria, un kopu di whisky ta ten más di dos óra na mô, sô bazofaria ku língua. Bazofaria gósi é mô na bolsu. Paga ali bu ta ben ku bazofaria, bu ta atxa ómi más ben susedidu ki bo ki sta na stranjeru. Sen da pa bazofu, ten ómi más bazofu ki bo ki ka ba nen la na djeu, la sin. Enton é siginti, gósi dinheru di imigranti ka sa ta iludi ningen. Gósi konbersu di imigranti ka sa iludi ningen. Gósi nu ka sa ta ben ó ki imigranti ben pa nu panha midjór galu pa nu mata, no. Gósi bu ten ku mô na bolsu. Sodadi nu ta tene di nos gentis ki ta sta inbarkadu, nu ta kre resebe-l dretu. Má tanbê nho lenbra ma munti algen ki ba stranjeru nho resebe-l mariadu. Uhum, nobidadi ben, nu obi, nu da kónta, minis ki nhos manda katxotxu tanbê nhos agradese makaku manda nhos katxotxu un anu interu, seja más uhum, uhum, é kel-li ki es krê. La stranjeru rapaz tene obu jeladu ta ben Kabu Verdi pa ben kenta obu.